Tere, mina olen Marika Laanemäe, olen Sotsiaalkindlustusameti lastekaitseosakonna idapiirkonna juht. Sotsiaalvaldkonnas olen ma tegutsenud juba 20 aastat. Lastekaitsega olen olnud kohalikus omavalitsuses lastekaitsetöötaja 7 aastat ja nüüd siis Sotsiaalkindlustusametis läheb 4. aasta. Et selles mõttes kokkupuudet on. Täna siin räägin ma teile eestkoste määramisest alaealisele, ehk et kõik see, mis puudutab lastega seotud küsimusi ja eestkostet. Perekonnaseaduses on terve 12. peatükk, mis käsitleb siis alaealisele eestkoste määramist. Ja tõin paragrafid ka välja. Aga alaealisele eestkoste seadmisel on siis eelduseks see, et esindusõigust ei ole kummalgi lapsevanemal või siis, et lapse päritolu on teadmata. No see, et esindusõigust kummalgi lapsevanemal ei ole, on selge värk, hooldusõigus ära võetud või on vanemad surnud ja nii ta ongi. Lapse päritolu ei ole võimalik kindlaks teha, see on ilmselt selline harva esinev variant, aga mul tekis endal mõte, et kas see võiks tulla meil ühel hetkel ka seoses nende saatjateta alaealistega päevakorda, et siin on mõtlemise koht ja ilmselt me hakkame alles mingeid praktikaid siin kujutama. Eestkoste alaealise osas otsustab kohus ikka ja ainult. Et siin on siis kolm varianti. Et kas kogus omal algatusel mingi menetluse käigus on tulnud välja vajadus, et alaealisel tuleks määrata eestkoste või siis on valla- või linnavalitsuse avaldus eestkoste määramiseks või siis on huvitatud isiku avaldus eestkoste määramiseks. Aga otsuse teeb ikka ja ainult kohus. Ja eestkostjal on siis nii isiku kui varahooldusõigus, ühesõnaga eestkostja täidab lapsevanema kohustusi ja tal on kõik õigused lapse osas. Siit edasi. Juriidiline isik eestkostjana. Tõepoolest nii nagu ennem ka Meeli ütles, et mõnikord tekib tunne, et kohaliku omavalitsus on nagu kõige levinum eestkostja, et laste puhul on ka päris palju seda, et kohalik omavalitsus on lapse eestkostja. Samas seda tohib määrata ju ainult siis, kui meil ei ole sobivat füüsilist isikut. Et kui palju me tegelikult siis vaeva näeme selle füüsilise isiku otsimisel ja kuidas need protsessid käivad, et sellest ma räägin edasi, aga see on mõtlemise koht. Teistpidi me praegu nagu näeme seda, et kohalikud omavalitsused ongi hakanud täitma seda poolt, et me peame leidma lastele füüsilisest isikust eestkostja. Ja on hakanud neid ka otsima ja sellel on jälle omad kitsas kohad, mille juurde ma ka jõuan. Et kindlasti tuleb meeles pidada seda, et kui füüsilisest isikust eestkostjat meil ei ole, ehk et lapse pereringis ei ole nagu eestkostjat võtta, siis me ei tohi ka määrata eestkostjaks seda asutust, olgu ta siis meditsiini, sotsiaal või haridusasutus, kus see laps viibib. Minu meelest ka kohtunik Leonika märkis selle ära alguses, et ei tohi määrata ka nende asutuste töötajaid. See ongi keeruline teema, et kui lapsel on tekkinud asutuse töötajaga mingi suhe, siis me teda eestkostjaks määrata ei tohiks, kuigi mõnikord võib see tunduda väga loogilisena. Et eestkostja peaks selgu juhul ikkagi olema kohalik omavalitsus. Ja siit siis nüüd see suures kirjas koht, et kohalik omavalitsus peaks süstemaatiliselt siis tegelema eestkostetavale füüsilise isiku eestkoste otsimisega, nõustamisega ja koolitamisega. Siin on see koht, kus me oleme tajunud lastekaitses, et eestkoste pered on jäänud praegu nagu natuke omapäi. Me võtame neid kui tava peresid,
nad toimetavad, kasvatavad lapsi, saavad justkui hakkama. Et kui neil nagu probleeme tekib, küllab nad siis pöörduvad. Aga hooldusperedele on eraldi tähelepanu, asenduskodudes viibivatele lastele on meil omaette tähelepanu, aga eestkoste pered on praegu meie arvates, see on meie praktika, mida me oleme nagu 3,5 aastat näinud, on nagu jäänud omaette. Aga võib-olla ei olegi vaja seda tähelepanu nii palju, sest ma olen kuulnud ka seda, kui ütlevad pered kokkusaamistel, et laske meil toimetada, me saame hakkama. Me saame hakkama selle hetkeni, kui tulevad probleemid, me ei ole harjunud abi küsima ja siis kasvavad mured üle pea ja siis võib mõnikord hilja olla. Ja siis tulevad need eeskoste lõpetamised ja võivad tulla sellised asjad, et need on ka meie Eesti elupraktikad. Me saame hakkama seni, kui on jama, aga siis ei oska kusagilt abi küsida ja siis läheb asi käes. Lisaks sellele, et perekonnaseadusest tulenevalt on KOV lapse seaduslik esindaja ehk eeskostja, on tegelikult kohalikul omavalitsusel ka veel lastekaitseseadusest tulenev kohustus lapse heaolu tagada. Ja see on siin eeskoste puhul jällegi omavahel tihedalt põimunud. Ühtepidi ma täidan lapsevanema rolli, ma olen seaduslik esindaja lapsele ehk eeskostja, ja teistpidi, mul on nii kui nii kohaliku omavalitsusena kohustus oma territooriumil olevate laste hea olu tagada. See tähendab seda, et kõiki lapsesse puudutavad otsuseid teen mina ikka ja jälle lapse huvidest lähtuvalt. Ma kaalun, mis on need paremad asjad ja otsustan siis. Ehk KOV-il on siin nagu topelt roll kanda. Siin on tegelikult mõtlemise koht, et jah, ühtepidi KOV kui eestkostja peab otsima füüsilisest isikutsust eestkostjat, teistpidi KOV kui lapse heaolu taga ja peab vaatama, et see oleks nagu lapsele parim variant. Ta tahab KOVina saada oma kohustustest lahti, et anda need üle füüsilisele isikule, aga teistpidi ta peab vaatama, et see füüsiline isik oleks selline, kes tõepoolest lapse heaolu kõige paremini tagab. Kas alati see füüsiline isik suudab kõige paremini lapse heaolu tagada või suudaks seda mingites tingimustes kohalik omavalitsus rohkem? See on selline filosoofiline mõttekoht. Me oleme oma vahel naernud, et mingi hetk oli meil jutt, et me hakkame koos sotsiaalministeeriumi laste ja perede osakonnaga tegema sellised filosoofilisi kohviommikud, et arutada, et see võiks üks teema olla, mida seal kohviommikudel oma vahel arutada. Et mis on parem, kas kohalik omavalitsus eeskostjana või lapse bioloogilised sugulased, kes võib-olla on lapsest võõrandunud. Et mõelge selle üle, vastust ei ole meid siin ja see ongi kaalumisega. Nii. Nõuded, et see on nüüd see põhjus, millest me tahaksime rohkem rääkida, eks ju, et perekonnaseadus toob tegelikult välja eeskostjale esitatavad nõuded, isikomadused, varaline seisund, võimed eeskoste kohustusi täita, vanemate eeldatav tahe, vanematel on võimalik ju eeskoste osas oma tahet avaldada, suhted lapsega, kelle üle eeskosted seatakse, lapse üleskasvatamise järjepidevus ja lapse rahvuslik, usulis, kultuurilist ja keelelist päritolu arvestades, see päritolu arvestamine. Ja lisaks siis, et me võime need dokumente nõuda ja küsida täiendavat infot, kui me hakkame andma hinnangut eeskostjale. Meie ise ütleme nii, et lapse eeskostet määrates tuleb meil lähtuda tegelikult lapse heaolu tagamisest. Ehk et me soovitame ühte kindlat hindamisvahendit, aga vahelduseks ma küsin praegu saalist, et
Kuidas teie hindate eestkostetava seda sobivust? On teil midagi siit praegu öelda, et millest te lähtute? Kas ainult nendest perekonnaseaduse nõuetest? Kas tahab jagada? On teil mingi kindel omad teemad, mida te kindlasti läbi käite? No jah, vaikus. Jah, see ka, aga ma just mõtlesin neid teemasid, et mida kindlasti nõusolek peab olema, see on nagu eraldi asi veel. No nii, lastekaitsid on siin saalis, me mõned ikka on. Ma olen lastekaitse, aga ma olen ka seda tööd teinud osakonna juhataja ülesõnetest. Tahan öelda seda, et me oleme väga õnnelikud inimesed oma valitsuses, kui me leiame selle füüsilise isiku, kes on nõus eestkostjaks hakkama. Me toetame teda igal juhul, kui ta ei isegi midagi ei tea, aitama teda eestkostjaks saada ja selgitame need lahti. Täna on inimesed väga targad ja ei ole nõus eestkostjast hakkama. Kõige suurem, mida nad ütlevad, on see, et kui tulevad kahjunõuded, nemad peavad eestkostjana need nõuded ära katma ja seda nad ei ole teha. Täpselt sama probleem on siis, kui MTÜ-d ei hakka eestkostjaks. Eesti eestkoste korraldus on üks, kellega ma olen kunagi esmast koostööd teinud. Neil ei ole sellist võimekust, et need nõuded kinni katta. Täna puudub Eesti Vabariigis kindlustuskaitse eestkostetava kahju nõuete osas. Kui suudetaks see käivitada, siis oleks väga suur samm edasi, et olekski eraldi ondad MTÜ-d, sihtasutused või mingisugused muud asutused, kes teostaksid eestkostet eraldi ja seisaksidki nende inimeste huvid eest. Tegelik haige inimene ei saa elus aru, mis asi on see omavalitsus, kes on eestkostja. Ta ei saa sellest aru ja kui need ametnikud vahetuvad, siis on probleem suur. Aitäh! Jaa, et see on üks koht, see kahjunõuete teema ja mis takistab füüsilistel isikutel tegelikult tihti peale seda vastutust võtmast, et ma olen nõus eeskostjaks hakkama, see kahjunõuete hirm, eks ju. Sest olge mausad, ega need eeskostele suunatavad lapsed on tihti peale ka keerulised lapsed. Ja seda tuleks meil muidugi riigis arutada, et kuidas seda küsimust lahendada. Ja kuidas sellele läheneda võib-olla tõepoolest. Aga see, miks ma küsisin teid praegu, et mille järgi te hindate neid, siis ma sain vastusest juba aru ka, et me püüame igal juhul, kui me leiame kellegi, kes on nõus, siis me ei hakka teda väga hindama, vaid püüame teda aidata ja toetada, et ta ainult vastu võtaks selle. Aru saada. Kovi mätaotsast vaadates ma teeksin ka niimoodi. Ja nii see peakski olema. Aga lapsemäte otsast vaadates ma peaksin ikkagi mõtlema päris paljudele erinevatele asjadele. See nimekiris on ka päris pikk. Aga mina lootsin lastekaitsetöötajana muidugi seda, et keegi siin saalis tõstab käe ja ütleb, et lapse heaolu kolmnurk on selline hea hindamisvahend ja selle alusel on võimalik ka eestkostjaid hinnata. Ma udupea unustasin eile Helile slaide saates lisada sinna selle heaolu kolmnurga pildi ja sellepärast mul ei ole teda teile siin täna näidata. Aga ma arvan, et enamik teist siiski on näinud seda värvilist kolmnurka, kus keskel on laps ja tal on kolm külge. Üks on Marika aitanud lapse arenguvajadused, siis on suhted ja keskkond. Ja vanema suutlikkus, sinna ma tahtsin jõuda, et see küll, kus on kolmnurgal vanema suutlikkus, see on ju puhtalt see, mille järgi te saate hinnata ka eeskoste sobivust. Et kui te koju tagasi lähete, kes te olete siin mitte nagu lastekaitsetöötajad, küsige oma lastekaitsetöötajad, et seda kolmnurka näha ja meie Sotsiaalkindlustusameti kodulehel on see värviline kolmnurk ka kenasti olemas. See on tõepoolest päris hea abivahend. Ja miks ma sellest siin täna räägin, on ju see mõte ka, et neid erinevaid hindamisi nii hirmus palju nagu ei tuleks. See, mis käib nagu nii ümber lapse erinevates komissionides ja korralduste juures, see on üks asi.
aga mingi põhimaterjal võiks ju olla see lapse heaolu käsiraamat ja sellest välja kasvanud töövahend kolmnurk. Kõikidele on see kättesaadav, me oleme seda lastekaitseosakonnas tutvustanud erinevatele sihtrühmadele ja see seaks nagu mingid kindlad raamid. Aga nüüd ma annan võimaluse teil rääkida, et... Ma lihtsalt tahtsin kommenteerida, ma arvan, et lastekaitsele on piisavalt juhend materjale ja Eesti riigis on päris palju sellel tähelepanu pööratud. Tegelikult on see puudujääk selles osas, kuidas täiskasvanute eest kostas toimida ja kuidas täiskasvanute huve kaitsta ja hoida ja eakate huve kaitsta ja hoida. Et selles mõttes, ja ma arvan, et lastekaitsed on juba nii hästi haritud ka, et ega nad muidu oma tööd ei tee, kui kasutavad vajalike hindamisinstrumente. Ja et me oleme lastekaitses samuti see eest täiskasvanutest, aga küll kogu üksuse abiga me järgi jõuame kõik ühele tasemele. Ja Leandikas. Tegelikult on seda viimast kommentaari kommenteerides on see, et analoogia sõduskoostab ju tõmbab analoogia laste eestkoste ja täiskasvanute eestkoste vahel. Et need parameetrid suures osas kattuvad ja kriteeriumid ka suures osas kattuvad. Et seda laste ilusasti lisandi juhendmaterjalidega ära toetatud valdkonda saab täisealistele laiendada, lihtsalt need vajadused on pisut erinevad. Aga eestkostja valikul tegelikult seadusandja seab üsna konkreetsed piirangud nii lastele kui ka täisealistele, sest lisaks see nüüd tsiviilkohtumenetlusseadustiku paragrahv 174 lõige 2, mis ütleb, et eestkostjaks ei või olla isik, kellelt on vanema hooldusõigus täielikult või osaliselt ära võetud või kes on varem rikkunud eestkostja kohustusi. Et neid asjaolusid tuleb ka kontrollida ja täitsa võimalik on, et nende andmete kontrollimine on võib-olla veel kõige keerukam. Ja jah, tervishoiu ja hoolekandeasutuse töötajad seadus on näeb ette, et eestkostjana nagu käsitleda ei või, et seal tulevad huvide konflikt läheb lihtsalt liiga suureks. Aga kontrollida tuleb ja tuleb kindlasti kogu vaadata seda ka, et oleksid need välistatud need variantid, kus kellelt on vanemlikud õigused nagu väga ammune. Piiratud või ära võetud ja siin tekib veel üks konflikt, mis on õiguslik konflikt, on see, et perekonnaseaduse varasem redaktsioon, ehk siis varane perekonnaseadus käsitles ju seda vanema õiguste piiramist väga suures osas erinevalt võrreldes praegusega ja seal võib tekida olukord, kus isik näiteks muude kriteeriumite alusel sobiks seda hooldusõigust teostamist, et automaatselt ju tõlgendati seda, et kui näiteks lapse elukoht oli määratud ühe vanema juures, et siis teise vanema puhul oli hooldusõigus piiratus või rakendusaktidega. Et ma siiski arvan, et kui näiteks selline piirang on ja selline isik tahab saada eestkostjaks, siis see piirang ei tohiks nüüd küll olla absoluutne, vaid seal tuleks jällegi täiesti konkreetselt läheneda juhtumi põhiselt ja vaadata neid muid isikomadusi ka, aga muidu jah, seaduses see loetelu, kes ei või eestkostjad olla nagu. Aga siit praegu ma ise mõtlen kaasa, et tegelikult tuleks siis ju eestkost ja määramise puhul kontrollida ka seda piirangut lapsega töötamisel, kas see läheb ka sinna alla, ma lihtsalt küsin. Ma ei ole mõelnud selle peale enne oma ettekannet üldse ei mõelnud. Lastekaitse seadusest tulenevad piirangud, eks ju, et kindlasti ka see kontroll karistusregister. Jah. Okei. Et lisaks sellele eestkoste hindamisele, lapse heaolu kolmnurgaga seostamisele me tegelikult püüdsime need teemad viia ka kokku lapsendamise pereuuringuga ja hooldusperede pereuuringuga, et meil on praegu olnud lastekaitse osakonnas selline eesmärk, et me võtame need teemad, mille puhul me inimesi hindame kõik ühtede kriteeriumite alustel kokku. Ehk need on lastekaitse seaduses ära loetletud lapse heaolu komponentid ja lähtume sellest nii lapse abivajaduse hindamisel, nii pereuuringute tegemisel, kui ka siis vajadusel eestkostja hindamisel ja kohtule arvamuse esitamisel. Et meil oleks kõik need ühed ja samad teemad, need läbiksid kõiki meie tehtavaid selliseid hinnanguid ja uuringuid ja see oleks kõigile üheselt aru saadav ja selge laste osas. Et sinna poole me liigume. Ma
mõtlen praegu, et mis see kõige... et oluline tegelikult eestkoste hindamisel on ka see, et räägitakse siiski kõikide nende pereliikmetega. Et see ei ole päris nii, et üks inimene on nõus hakkama eestkostjaks ja siis lastekaitse saab temaga need asjad ära räägitud. Oleks mõistlik ikkagi, kui lastekaitse kohtub ka pereliikmetega ja räägib, et sealt aru saada seda nende suhtumist ja nii küsitakse neid nõusolekud ka, aga see taustainformatsioon on lastekaitse töötajale tegelikult sellisel puhul oluline ka, et vestlused lapse ja selle eestkostetava perega, seal võivad ju ka omakorda lapsed olla, et see on hästi oluline, et need eestkused toimuksid, et me ei teeks neid otsuseid puhtalt paperite ja päringute järgi. Et mis siis oleks oluline jälgida, kui me hakkame eestkostjat hindama või õigemini hakkame kohtusse siis minema sellega, et eestkostet määrata. See pereliikmete valmisolek seoses lapse perre tulekuga. Seal kaasnevad ju kindlasti muutused. See ei ole nii sama isegi siis, kui vanaema võtab kasvatada oma lapselapse, siis uue pereliikme tulek, see eeldab mingeid muudatusi elukorralduses, tööl käimises, kuidas lapse hoolduskoormust jagatakse, kuidas lapse arenguvajadusi rahuldatakse, mida selleks vaja on. Selleks peab valmis olema. Mitte nii, et tihti peale just need vanavanemad on, et tal on tohutu tahe võtta ja kasvatada oma lapseles, aga tema valmisolek või võimekus õigemini on siuke üsna madal. Ta ei kujuta ette, mis asjad kõik tulevad sellega kaasa. Ta ei olegi valmis võib-olla spetsialistidega koostööks. Ta näeb ainult seda, et see on minu lapselaps, ja mina pean teda kasvatama, aga ta peab väga selgelt teadma ka, mis sellega kaasne. Et siin on jällegi see kohaliku omavalitsuse roll ju tegelikult nõustada ja aidata ja selgitada nendele eestkostjatele, et mis see kõik kaasa toob. Ootused lapsele. Me rohkem räägime sellest küll hooldusperede ja lapsendamise kontekstis nagu, aga tegelikult ka eestkoste puhul selliste alla 7-aastaste ja rõõmsate ja toredate lastega me oleme valmis kõik toimetama. Aga tegelikult eestkostet on vaja mõnikord ka 12-aastastele, 14-aastastele, kelle elu on juba keeruline olnud, et mida me siis tegema peame, mis seal tulla või milleks ma valmis pean olema eestkostjana. Seda kõike peame me rääkima otse ja ausalt tegelikult. Ei ole mõtet midagi ilustada ja see kahjunõuete hüvitamine, see tuleb täpselt siin samas kohas teemaks. See hirmutab inimesi, aga nad peavad teadma. Ja eks siin ongi see üks koht ka, kus tihti peale jääbki eestkostjaks kogu. Sest COVID aga on rohkem võimekus ja tõesti füüsilisel isikul on raske võtta seda vastutust. Lapsele päritolust rääkimise ma tõin ka eraldi välja, sest see identiteedi säilitamine ja kogu see tema tausta säilitamine on oluline. Eriti siis, kui eeskostjaks on kohalik omavalitsus, laps elab asenduskodus võib-olla teises Eestimaa otsas, mida viimasel ajal ka tegelikult palju vähem tehakse, et lapsed püütakse paigutada siiski võimalikult oma kodulähedale ja tuttavasse keskkonda. Aga laps peab ju teadma, kus ta pärit on, mis see tema taust on, millised tema bioloogilised vanemad olid, et jätkuks tema suhe õdede vendadega, kui see võimalik on, vanavanematega, kõike seda tuleb nagu eeskostet määrates kaaluda ja selle peale tuleb mõelda, et kuidas me seda korraldame, kuidas me seda teeme. Täpselt samamoodi need keelelised küsimused, eks. Minu mõelest on meil päris keeruline venekeelsetele lastele leida praegu ka hooldusperesid,
eestkostjaid ja ka asenduskodu kohtasid ei ole venekeelsetele lastele väga lihtne leida. Aga samas meil tuleb sellega arvestada, et me ei saa põmm venekeelsest keskkonnast vene emakeelega last tõsta puhtasse eesti keskkonda. Et mida see lapsele tähendab? Laps, kes niikuinii juba on üle elanud traumasid, tal on niikuinii probleeme juba ja siis lisaks kõik need kohanemisraskused veel keele probleemid. Et õnneks ka seda tuleb tõdeda, et neid asju on üha vähem. Ja mõnikord ma olen nõus, tulebki selles mõttes nagu paigutamise šokki teha, et ongi vaja teda nendest halbadest sõpradest ja sellest halvast keskkonnast nagu eemale tõsta ja võimalikult kaugele. Aga suhted lähedastega, mis on positiivsed, need peaksid siiski säilima. Tahab keegi selles osas nagu midagi kommenteerida, vastu vaielda? Ei, kõik on nõus. Kõik toimetavad oma asju, hea ja rahulik on olla. Eeskoste hindamisel see valmisolek koostööks lapse võrgustikuga. See on ka meie arvates ääretult tähtis. Eile kohtusin ma ühe, ütleme nii siis, et ühe hoolduspere vanemaga, kes ütles, et mul ei ole spetsialiste vaja. Ma ise tean, mis minu lastele hea on, ma otsustan, ma toimetan temaga ja miks ma pean veel spetsialistidega kokku saama. Mingil määral ja mina lapsevanemana, ma olen ju selle rolli võtnud, mina tean, mis minu lapsele hea on. Aga äkki mina üksinda ei märka kõiki asju. Äkki ma ei ole ju õpetaja, ma ei ole kindlasti arst. Ma ei ole ka näiteks logopeed, äkki mina ei märka, ma ei oska märgatagi kõike. Et oleks mõistlik ikkagi see valmis, oleks spetsialistide poole pöörduda ja kuulata nende soovitusi, see tuleks läbi rääkida ja seda valmisolekut tuleks hinnata. Siin on jälle, ma võib-olla liiga palju rääkin nendest vanaemadest, kes on eeskostjate rollis, aga see on üks meie murekoht. Sest päris palju on neid inimesi. Kõik on hästi, nii kaua kui lapsed on väikesed. Kui ta jõuab teismeliseid ka, siis tulevad probleemid. Ja kui need vanaemad püüavad ise lahendada neid ja nad ei olegi harjunud spetsialistide selle võrgustikuga suhtlema ja võib-olla ka kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötajaga ei ole neil kõige parem ja usalduslik suhe sellel vanaemal, siis ta üksinda toimetab seal. Ja siis ta ühel hetkel tuleb 14-15 aastase noore juurest ja ütleb, et kõik, võtke ta endale, tehke, mis tahate, mina rohkem ei suuda, ma ei oska. Jälle, kas me seda tahame? Parem on kõik alguses peale juba harjutada ja ära rääkida, selle hindamise käigus need asjad kõik läbi käia. Oleks mõistlik. Või siis teistpidi tegelikult lugu, kus KOV-i eestkostel olevad lapsed asenduskodus elavad, on seal juba mõnda aega elanud ja kui nad teismelistena sellist keerulisemat käitumist ilmutavad, siis KOV-id just kui jõuavad sinna, nii et aga eestkoste, miks ta peab seal asenduskodus elama? Pere on meil lapse hooldamiseks kõige parem keskkond, me liigume sinna suunda eestkoste. Vanema on tal olemas, vanais on tal olemas, miks ka mitte. Ja räägitakse need vanavanemad siis selles mõttes pehmeks ja määratakse see teismeline oma vanaema vanaisa eeskostena. Aga kas vanema nõustub muidugi, sest tema lapselaps ju, miks mitte, ja ma võtan. Aga valmis oleks suutlikkus nagu sellega toime tulla, kes seda hindab. Jah. Tahtsin küsida tegelikult, see on nii ettekandjale kui saaliga küsimus, et kui palju te eestkostele määratud lapsega kokku puutute või tema elukäiku nagu jälgite, kui on füüsilist isikust eestkostja, et kas te nagu jälgite seda eestkostasutusena või ei jälgi, et see on üks küsimus.
Ja teine küsimus tuli sellest viimasest kommentaarist. Ja see on nüüd vanavanemate teema, mida me oleme siin isekeskiske kohtu puhul kolleegidega arutanud, et vanavanematel on seadusest tulenev kohustus tegelikult lastelaste kasvatamises osaleda, aga menetlusosaliste rolli te neid tegelikult niimoodi automaatselt kaasatud ei ole ja oma õigustad nõuda ja kohtumäärus ju otseselt vaidlustada ei saa, kui see nendest mööda läheb, aga kaasamine peaks, et tegelikult see vanavanemate kaasamine nüüd sellises etappis, kus väikelapsele vanavanemaid nagu ei ole kaasatud ja teismelisele kaasatakse, see tekitab ka küsimusi, et tegelikult tuleks ju hinnata seda pere kohe, vähemalt soovituslik võiks olla, et hinnata nende pereliikmete võimalusi siis eestkostet teostada ka kohe, kus see pereliikmete tervis, et vanama, kellel on kõrg vererõht tõbi ja kes käib näiteks kord kuus nädalaega haiglaravil ükskõik missugust ravi saama, teda ei saa juba tervisetatu eestkosteks määrata. Aga selle koostöö kohta ma tahaks küll natukene pikemalt teada, et kui laps on valla eestkostel ja elab siis kuskil hooldekodus või hooldusperes või ka füüsilist isikust eestkoste puhul, et mis moodi see koostöö siis eestkostega toimub, et kas me saaks väikse vastust? Siin on õige, millised kui keegi COVIDest kommenteerib seda, meil on siin oma nägemus ka, aga kindlasti COVID tahavad, heli juba jooksab. Ma olen küll suht värske lastekaitse töötaja, aga ma selle pealt saangi nüüd öelda seda, et tegelikult minul täna poolest aastat töötanuna puudub info selle kohta, kes on kunagi määratud eestkostjaks. Just nagu te ütlesite, kui nad saavad hakkama, pole pöördunud. Mis on nüüd nagu positiivne suund on see, et kohus on hakanud saatma eestkostjate aruandeid meie kommentaaride saamiseks. Ja sealt tõepoolest leiame neid peresi, tore, on käimas projekti põhiselt erinevates piirkondades eestkoste peredele infopäevad või kuidas koolituse, kuidas neid nimetatakse. Me saame neile seda infot jagada. Aga ma saan aru, et varasemalt, et kui ei ole kohvi kaasatud kunagistel aegadel, siis see info puudubki. Et me ei pane valla lehte, et armas eestkoste pered anna ennast ülesse, saame sulle teenust pakkuda. No, jämedalt öeldud julmalt, aga nii on. Ja valla lehte vist päris tõesti ei ole pannud, aga ma tean, et meie tugiteenuste koordinaatorid kõikides piirkondades on umbes sarnaseid üleskutseid teinud küll, et eeskoste pered antke endast teada, et sellised on. Kui palju siis kohalikud omavalitsused suhtlevad veel nende lastega, kes on eestkostele määratud? Kas teil on mingid regulaarsed kokkusaamised nendega, nii nagu juhtumi korralduslikult te tavaliselt ikka teete? Et ma olen omalt poolt öelda niimoodi, et mul on ka kogemus olnud nii laste- ja hoolekandeasutuses töötanud 9 aastat ja praegu lastekaitse. No. Tahan ära öelda sellist asja, kui enne pooldas Eesti Vabariik kõikide venelaste eestistamist sunniviisiliselt, siis praegu on see muutunud. Alguse aastatel oli see nii, 12-13 aastat tagasi, kui ma tulin, siis see oli nii. Ja jumal tänatud, et see on muutunud. Ja mis puudutab siis selliseid asju nagu eestkosteid, see olenes ja oleneb praegu ka sellest, kui kaugel on eestkostel olev laps. Kui ta on KOV kohaliku omavalitsuse eestkostel ja ta on siiski kusagil kaugemas maakonnas asendushooldusel, siis 2 korda aastas, see on see seadus, mis nõuab, me käime siis lapsega kohtumas ja lapsega rääkimas, vestlemas. Lapsel peavad olema meie andmed. Et kui on vaja, siis ta meile helistab, et see on noh, nagu kohtunikule ja Annikale rääkimiseks. Aga on nüüd niimoodi, et mida mina olen tähele pannud oma töös, mida lähemal on asutus, kus kohas on minu lapsed, seda vähem ma jõuan seal käia. Ma noh, nagu tunnistan ausalt, aga samas on see, et seda rohkem nad käivad ise minu juures ja helistavad.
see on väga hea ju, kui laps ikka tuleb vabatahtlikult lastekaitse juurde ja astub uksest sisse, istub diivanile. Jaa, aga ma olen, see, kes, ma olen see inimene, kes ei võtnud neid perekonnast ära. See on ka selline asi, et ma olen vahetunud, eks ole. Võib-olla selle eelmise juurde nad nii ei käikski. Aga ei, ma olen võtnud ka ja see tüdruk on alati minuga kontaktis. Nii, mis puudutab perekondi, kus on lapsed eestkostel, ehk siis need vanaemad tädid on olemas ka. Jumal tänatud, et selles kohalikus omavalitsuses on olemas kõik toimikud, ikkagi ka paperkandjal, kui isegi staari ei ole kantud. On kohe eraldi siukene rida, kus kohas on mul kõik need toimikud, et sellele lapsele oli määratud eestkostja ja selline inimene. Ja siis, kui tuli üleskutses kaast teie poolt, siis ma võtsin kõik need toimikud jälle lahedale, vaatasin selle andmed üle, helistasin terve päeva kõikidele ja tegin neile pakkumise. et meil on selline infopäev ja et kuidas teil muidu läheb, et äkki on mingeid probleeme, mingeid muresid, mida te tahate nagu küsida, lahendada, et mina olen uus töötaja ja olge head tulge. Poole aasta pärast ma seda kahetsisin, sest et kui hakkasid pihta, et aita teha ettekanneks ole, et ma läksin omadega umbe ja siis on niimoodi, et ma ei keeldu, ma tõesti aitan neid. Aga nad tulevad iga kord aastas vähemalt minu juurde, et kas see on nüüd hea või halb, aga ma õpetan ja aitan neil teha aruandeid ja samas teised küljed. Kui neid oleks vähem, siis oleks see hea. Aga kui neid on palju, siis on töömaht suur. Samas ma iga kord ka näen, kas nad saavad hakkama, jätan kahe kõrva vahele, kas kõik on iga korras nende arvetega, nende mõistusega, et kuhu rahad liiguvad ja kuidas nii. Et see ongi selline niimoodi, ühelt küljelt on hea, teisest küljest. No mõnikord löövad lained üle pea, et ei jõuagi teha. Aitäh, Mare, et sa selle välja tõid, et tegelikult jah, see üks koht vähemasti, kus te saaksite oma eestkoste peredega kokku saada, on see üks kord aastas, kui nad peavad aruandeid esitama. Pered on meile rääkinud, et seal nad vajavad tegelikult tuge. Ja no see sama tšekkide kokkumise teema ja need lapsed, kes on asendushooldusel, et kuidas seal siis, kui kohv hakkab omakorda kohtule aruannet esitama, et kuidas tema siis jälle neid asju tõendab, et see teema on meil kerinud aasta otsa, aga selle tšekkide asja me oleme soovitanud ikkagi COVID-el lepingutes ära rääkida, no mis puudutab asendushooldus, kui nad on asenduskodudes, eks. Aga eeskostjad, võt need samad füüsilisest isikust eeskostjad, nemad tahavad küll COVID-e nõu ja tuge ja juhendamist selles osas, et kuidas ma seal pean nüüd tegema ja toimetama. See on tähtis. Aga kui natukene laiemalt öelda seda, et kuidas see kontakt on või ei ole, siis meile natuke tundub, et need lapsed, kes on antud füüsilisest isikust eeskost ja perre, siis need on KOV-i jaoks nagu selles mõttes lahendatud olukord ja nende toimetamistest väga palju ei teata. Aga no see ongi see, et kui ei ole pöördunud, järelikult saavad hakkama ja nii kaua on hästi. Kui on mingi mure, küllab siis nad tulevad, et eks me lastekaitse töötajatena ikkagi usume seda ka, et siis tullakse. Noh, ei tea. Ja eks teateid tuleb ja võrgustik jagab infot, et nagu selles mõttes, ma arvan, läheb olukord kogu aeg paremaks. Aga Mare tõi välja siin selle kaustat laua peal ja ma tahtsin hindamise juures veel ära öelda seda ka, et kui me kohtu avaldusega läheme eeskoste määramiseks või me peame kohtul oma seisukohta nagu andma, siis peame ikka meeles seda, et kõik päringud, mida me läbi staari teha saame, et need me teeme ise ära, et me ei koormaks nagu neid eeskostjaid veel sellega, et nad peavad meile mingeid pabereid esitama ja lisa asju tooma. Staar on, olgu ta nii vihatud või armastatud, kui ta teie kellegi jaoks parasjagu on, aga ta on meie töövahend ja sealt saab päris palju päringuid teha. Minu jaoks oli täna üllatus see, küsisin Marika käest üle,
et seda täitemenetlusregistrit, et kas sinna ei saagi STAR-ist päringuid teha. No ei saa, tuleb tegutsema hakata, tuleb STAR-i arendama hakata jälle. Et selles mõttes võiks tõesti olla koht, kust me saame otsa need päringud ära teha. Nii, aga siis on eestkostja hinnatud, me oleme kõiki neid asju vaadanud, nii perekonnaseadusest tulenevaid nõudeid, nii neid, mis lapse heaolu kolmnurk meile ette toob. Me oleme erinevad päringud teinud, me oleme kohtusse läinud, me oleme saanud selle positiivse vastuse, ehk et eestkostja on määratud, siis tuleb seda teostama hakata. Ja mis siis pärast hakkab olema? Pärast ei hakka ju midagi olema, et kui me toimetame ikka nii nagu eestkostjad. Et eestkostjad, kui on füüsilised isikud, siis me püüame KOV-ina neid toetada. Kui me ise KOV-ina oleme eestkostjad, siis me käitume nii nagu lapsevanemad ja täidamegi neid kohustusi. Nii ongi. Räägime lastega, kohtume nendega, teame tema käekäigust ja hoolime sellest kõigest. Aga järelevalve osas kohtunik Leanika juba rääkis päris palju ära, et siin ongi seesama, et aruande kohustus on kõigil, nii füüsilisel isikul, nii juriidilisel isikul kui ka KOV-il eestkostjana ja see protseduur on sarnane kõikidele. Et see tuleb lihtsalt oma vahel jah, tõepoolest kokku leppida, et kuidas asenduskodud näiteks tõendavad neid lapsele lubatud kulutusi, et siis seaduslik esindaja kohtule saab aruannet esitada ja viljandi. Tahtsin sulle ettepaneku teha skaal, et kui siin oli jutt STAR-i arendamisest, siis me oleme väga õnnelikud selle üle, et STAR-is saab nüüd teha ka päringud mootorsõidukite kohta. Et me näeme, kas eestkostetaval on näiteks auto või midagi siukest, aga puudub juurde pääs väike laevadele. Aktsiatele, et tegelikult meil, noh, me eeldame kuidagi, et sotsiaaliklientid on vaesed, aga kui me peame ikka eestkostetava varadega, no kindlaks, et siis võiks ju need juurdepääsud ka juba olla. Jaa, väga hea mõte. Jane, palun konspekteeri ära see mõte. Et tegelikult, miks me neid mõtteid siin kogume nii Sirli meeskond kui meiega lastekaitses, et juba septembri algusesse meil on selline ühine kokkusaamine planeeritud, kus on siis Sotsiaalministeerium, Justiitsministeerium ja kohtute esindajad ja SKA-st lastekaitse ka, et just nimelt rääkida nendest kitsaskohtadest, mis eestkoste määramisel on, et nagu sinna edasi liikuda. Minu jaoks eestkoste teostamine üks slaid ja kõige lihtsam asi nagu see, mis kestab kõige pikemat aega, eks ju, see lapse eest hoolitsemine. Aga millest ma veel tahtsin rääkida, on tegelikult see lõpp, ehk eestkoste lõpetamine. Ma kirjutasin siia lõpetamine, kus on vale sõna. Eestkoste lõpetamine on see tegelikult. Ja siin tuleb meil aru saada, et kas see on lõpemine või see on eestkostest vabastamine. Ja need on kaks erinevat asja. Ja selle vabastamisega seoses on lastekaitse osakonnal tulnud teine kitsaskoht, millest me teiega rääkida täna tahame. Ehk 2017 oli minu meelest idapiirkonnas esimene juhtum see, kus eestkostja läks kohtusse avaldusega eestkoste lõpetamise vabandus. Vabastamine siis või? Maari Kaitel. Vabastamine. Lõpetamine. Pöördus kohtusse. Eestkoste lõpetamiseks kohus rahuldas selle ja määras lapsele uue eestkostja kohaliku omavalitsuse. Me pusisime tükk aega, vaidlesime oma vahel, vaidlesime toonase maavalitsusega veel ja ütlesime, et see pole just kui lapse huvides selline otsuse tegemine. Aga kohtunik on oma otsuse teinud, tema on oma otsustes sõltumatu ja nii see jäi. Mis selle taga tegelikult oli? Taga oli see, et eestkoste lõpetati sellepärast, et eestkostja soovis luua asutust, ehk perekodu, mis on majanduslikult kasulikum. Teispidi siis järelikult, kui on majanduslikult tasuvam, siis lapsel ju paremad võimalused ka. Ma saan siis asutusena lapsele paremaid tingimusi pakkuda. Äkki see ongi nii.
Ma ei tea, nüüd te saate mõelda igaüks omas peas ka, aga 2017 meil oli see umbes, noh, ma ei saa öelda, et see oli päris esimene kord Eestis, aga see oli üks esimesi juhtumeid. Viimase aasta jooksul me oleme näinud, et selliseid lahendeid ja selliseid pöördumisi kohtusse tuleb aina rohkem. Kas see on okei? Me ei arva, et mitte. Sest seadus ütleb, et füüsilisest isikust eestkostja on nagu parim variant, see on esmane valik. Ja juriidiline isik ja kohus peavad tegema kõik selleks, et leida lapsele siiski füüsilisest isikust eestkostja. Miks me siis ühel hetkel toetame seda seisukohta, et me lõpetame eestkoste ja loome asutuse selle aseme? Ma ei tea, kuidas, kui te mõtlete oma laste peale, kas teil on selliseid näiteid, kas teil tuleb midagi pähe, aga lastekaitse osakonda on selline info jõudnud igal juhul. Ja meie seisukoht on see, et seda ei saaks toetada. Tegevuslubade väljaandmine on ka meie asutuse teema. Kvaliteedi osakonnaga oleme seda teemat arutanud, siis vaatame, kuhu me jõuame. Aga selliste väikeste perekodude loomise tegevuslubasid ei peaks väga lihtsalt saama, ütleme nii. On nii, Mark. Ja see on see kitsaskoht, mida me tahaksime, et te jälgiksite. Mida me tahaksime, et jälgiksid kohtunikud, et nad oleksid sellest teadlikud ja me saame oma sõnumit viia kindlasti nendeni. Ja siis ongi nagu kõik, et määramisest kuni lõpetamiseni oleme me selle protsessi läbi käinud. Aga nüüd tahaks veel eraldi välja tuua selle, et mida me siis nendele eestkoste peredele tegelikult pakkuda saame. Eks muidugi me saame pakkuda kõiki neid teenuseid, mis on kohustuslikud KOV-il oma territooriumil elavatele inimestele pakkuda, et laste ja perede heaolu tagada. Aga lisaks me saame kindlasti pakkuda neile Pride koolitust. See ei ole ainult hooldusperede ja lapsendajate koolitus. See on mõeldud kõikidele nendele peredele, kes kasvatavad võõraid lapsi. Miks ka mitte? Kohalikud omavalitsused te saate oma peresid suunata, andke taile teada, et teil on sellised pered, tehke oma suunamiskirjad ja las nad osalevad seal. See on väga hea koolitus, pikk. Põhjalik nõuab endaga pikkad sellist rasket tööd, aga ta on kasutav kindlasti annab palju teadmisi ja oskusi juurde. Erinevad vanemlust toetavad koolitused, mis me kindlasti võime neile pakkuda nii Kordoni perekooli kui ka imelisi aastaid. Imelised aastad praegu küll on meile sellele väiksele sihtgrupile vanus 2-5 minu mõelest. 8. Aitäh, et olemas olete. Et selles mõttes nagu imelisi aastaid pakkuda. Ja lõpude lõpuks on ju meil praegu ka Euroopa Sotsiaalfondi rahade eest olemas asendushoolduse tugiteenused. See tähendab mentorlust, on võimalik saada nendel peredel. See tähendab seda, et individuaalselt nõustamist on võimalik saada ja gruppi nõustamist ka. Et ma palun, et Annale annaksite korraks mikrofoni, et sa räägiksid nendest eestkoste perede kokkusaamistest meie idapiirkonnas. Tere, et praegu oli suvi ja nende eestkoste kokkusaamisi ei olnud, aga uuel aastal me küll planeerime korraldada tugigruppe eestkost ja lapsende ja hooldusperede jaoks. Ja mina tegelikult teavitan peresid isiklikult. Nad saavad e-postitel kirju ja praegu käib väga suur selline perede läbihilistamine, siis kui ma isiklikult võtan kontakti inimestega ja pakun neile igasuguseid variante, mis meil selle projekti raames on. Nii psühholoogilist nõustamist kui ka mentorlusteenust ja grupi nõustamist.